Engka tau maderri mappangewang sibawa benena lakkainna cede-cede ronta. Tanana maderri tama-tamang, suro bani dio mandi sembilan, lettu Jumae mangolo iya tu dena tamai jing. Itu barakana. Jadi iya ko engka anana tuli memi ru'ya cede-cede malasa si cede-cede, suro mandi sembilan. Aja itu. Apa iya tu dio e engka dio pitu, engka dio asera, engka dio sulapa appa. Iya la limai makohe. Nappa ibaca ya kursi. Iya. Iya tu ampai engka tu tau mappagurung tapi leppang. Kongka gagatta mangilu-ngilu, mapeddi-peddi. Makkeda, maderri tu makkeda, de to je nangkau, ada ya istilahna ogi malekko subuh. Di, makkeda malekko subuh. Kega sa malekko subuh de nangka nacappu leko na mapeddi. Akkeda malekko subuh, iya tu ipake. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa taala. Nasaba termasukki hamba pilihan. Yaleng acenningeng ati untuk melaksanakan ibadah dan ipakkegunai wettu cinampa antara maghrib isya untuk taklim. Mudah-mudahan engka dua tellu paddissengeng weddingngi lolongeng natattamba pengetahuatta ri lalenna agamae. Nasaba penting yasengnge pakkasiwiang, tapi penting to irisseng attaratte'na yarega hala-hala'na siddie ibadah. Nasaba appahangengnge ri lalenna siddie pakkasiwiang nassabari nawedding ipahang tujuanna ibadah. Agi-agi nairisseng naijama, sileangeng itu ko de nirisseng nijama. Iya. Nasaba iya ko to mabbicara ibadah, engka standarna yaseng rokong. Engka to masuk ri laleng kaidah sunnahnya. Jadi, iya ko makkedai rokong mutlak ipakengka. Kapan tidak dilakukan, maka ibadah itu tidak sah. Tapi iya ko sunnah sebagai pelengkap. Engka to yaseng mustahab, kaminang makanja. Jadi, de tu na iya manenna ibadah ijama, pada-padaki massempajang misalnya, tapi tidak semua orang mendapatkan keistimewaan yang sama. Termasuk dalam sholat berjamaah. Iya ko to massempajang berejama, iya ko to melo mala keistimewaan yang paling makanja, ko sempajang berejama, posisi yang paling bagus, imunrinna imangnge. Iyaro onrong kaminang makanja. De napada pahalana sibawa iyaro mabelai pulukku imangnge. Demi nacoco, idi okko manengngi ro. Apa makkiro? Yang kedua, kaya ko to mabbicara saf, makkedaki saf pertama untuk laki-laki. Saf pertama yolo. Iya ko makkunrai saf pertama i monri. Tania saf pertama la yolo, saf pertama mi monri. Pa itu makkunrai massambung la yolo mi. Cuma iya ko melo siki mala yang sesudah itu adalah sebelah kanan. Onro ataunna imangnge. Itu yang ashabul yamin, iyaro nillau doang malaika. Jadi makanja okoro, tapi detona iya manenna tauwe wedding pake iyaro. Nasaba iyaro idi masigie monri tengnga imatta. Pa eko meki mala manengngi sebelah kananna imangnge, okkoni sunna masigie itaro pu imang. Masalah to. Dari situlah ulama kita, iyaro tau panrita makkeda iyaro yasengnge keutamaan, memang yakkuragai untuk malai, tapi ko de nirulle, bisa kita mengambil yang berikutnya. Istilahnya termasuk ko yang paling besar pahalanya itu di masjid, ko laleng wettu sempajang sitongenna pabbangnge. Nasaba iyatu pabbangnge sininna iyaro mangkalingengngi saddanna, mappammulai anu tuo sibawa anu mate. Apa idi mi je makkeda mate to, nasaba iya kokki agamae de tu gaga benda de nassikkiri, batue massikkiri, taneng-tanengnge massikkiri, semua bersikir. Jadi sininna iyaro bendae mangkalingengngi saddanna pabbangnge, iyatu millau addampengengngi iyatu tauwe ri yolona Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu tau pabbangnge tu mega ladda aga-aga millau doangengngi ni addampengeng dosana. Jadi itu dimintakan ampun di hadapan Allah. Sininna, tapi kan makkunrai de nalolongeng iyaro. Aroanewe mi. Iyanatu iya ampai makkeda iya kongka tau mega-ega dosana alai pabbang. Tuh, alai pabbang, ko mega-ega dosana, suroi mancaji dojo ko masigie na alena bang. Apa iya sininna mangkalingengngi saddanna, itu semua beristighfar memohonkan ampun di hadapan Allah. Jadi itu azan sesekali kita bisa azan, Pak. De nakkeda bangokko masigi e bawang, namokko bolae. Jadi namokko bolae, aja takkeda okkopi masigi e nappa ilo addampengeng, de. Iyanatu ampai ko meki massempajang parellu, kokkoki bolata meki massempajang parellu. Depe talao masigi e bangi. Taladda-ladda moi. Supaya yang mendengarkan itu memohonkan ampun. Iya. Cuma memang ada ulama kita mengatakan bahwa iyaro bangnge sitongenna ka de nasiddimi gunana. Tania pangobbi sempajang bawang. Jaji aja takkeda iya ko bangngi te pangolli sempajang mi de. Engka tau atama-tamang kerasukan, na de gaga rissai baca, bawanni. Nasaba ternyata iyaro bangnge menurut Nabitta bisa mengusir jin. Iya kongka bola nonroi jin, ibangengngi. Jadi iyatu bangnge tania bang pangobbi sempajang, mega gunana. Termasuk mengusir jin. Cuma memang, okkoi lalenna agamata, istilahnya ko to mabbicara keutamaan, makkeda azan itu pangobbi malaikat, termasuk memanggil malaikat. Jadi kongka tau massempajang na de na bang na de to nakama, iyanatu naseng Nabitta salat bersama syaitan. Jadi iya ko makkunrai ko de tabang kama bawanni, idi arone makoto, to memang sempajang. Tapi tidak semua salat. Pa ko sempajang sunnah rawatib ka pura memang dibang tauwe. Sempajang sunnah yolona mangaribie bangi tauwe. Termasuk tadi saya sampaikan bahwa setiap selesai sholat, azan maghrib, sempajang sunnah ki jolo, pada rona makkeda tetap dilanggengkan itu. Apa makkeda Nabitta, "Sallu qablal maghribi," akkatellu napakkoli, nappa makkeda, "Liman syaa." Assempajang sunna ko yolona mangaribie, iya meloe. Yang kedua dalilnya jelas, "Likulli bainal azani wal iqamah raka'ataini." Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae tu engka sempajang sunna dua rakaat. Jaji de tu gaga sitongenna antara azan dan iqamah di sholat fardu itu pasti ada sholat sunatnya. Bangissa massempajang sunnaki. Subuh makoto, loro makoto, bahkan duhur itu kan empat, assara empat. Jadi iyami ko subuh dua. Cuma kadangkala kita ya ala tak dua-dua mi. Pa iyatu ko sempajang sunna, mega-ega tu. Ya ko magalak muki massempajang sunna, usahakan termasuk sholat sunnah tahajud itu kan arua. Narekko to melo mengikuti yang istilahnya sholat sunnah tahajudnya, tapi Iyaro sempajatta ko wenni, aja takkeda aruami, de na ditambai, wedding. Weddingngi massempajang sunna toba, weddingngi massempajang sunna hajja. Kan begitu. Jaji, iya ko motoki massempajang tahajud, na anu aruani rakanna. Namelo mopi seddi tambaiwi. Aja na takkeda sempajang aga nasenna upigau. Maka mo ega tu. Assempajang sunna toba ni. Iya sempajang sunna toba e na de na dua rakang. Namo 10 rakang na mejama. Bahkan engka sempajang de gaga senna. Tania sempajang sunna toba, tania sempajang sunna hajja, sempajang sunna mutlak asenna. Istilahnya sengnge mutlak, sempajang sunna yang penting to massempajang untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko taseddingi malem-malem mateppe'ta, yarega macinna-cinnaki massempajang, iyanaro tajama, iniakanni untuk mappakacawe ale, pede megai, pede makanjai. Kalalo tau panrita makkeda ko mulle pada piri 100 rakanna, pada piri 100. Iya. Tapi tau magala'e mi massempajang iye, pangka to tu tau kusuro massempajang baki tangnga. Ya cauka ko sempajang. Tapi wedding jaji sikkiri. Masing-masing memiliki keistimewaan. Iya ko iya, Pak, yang penting de talobbang ko pakkasiwiangnge. Yang penting de talobbang. Iya ko matinuluki mangaji, angaji toni, taganrusu toni, tonaro taganrusu. Ko de tulle, de namega sempajang sunna, atau ko toni baca Korangnge matu lolongeng syafaat. Iya ko de tulle de tissa mangaji, makkeda waya de tu je maka mangaji ka maka rakka ustaz, sikkiri tona. Salawa gi atau istighfar tabaca, iya tonaro taganrusu matteru. Yang penting engka takkapoi. Aja tosi na de gasiseng. De tona nangaji, de tona napuasa sunna, de tona sempajang sunna, de tona nasikiri, nappa maka dareke. Itu ya makiro. Jadi usahakan inang katakkapoi. Jadi masing-masing, ya pe ko de gaga tillau doang toni pada tarupa tau. Makkeda ya de tu ga malaku tapi tuli willau doang tauwe. Willau doang na salama, willau doang madeceng insyaallah. Engka mato barakka ilolongeng. Jaji iya tu idi sitongenna jalurta. Ko meki mancaji tau salama, maka moega. Banyak jalur yang telah ditetapkan oleh Rasulullah. Idi mani bawang kega metola. Iya ko passidekka metola, passidekka. Okkoki passidekka. Iyanatu ampai saya sering sampaikan ini, makkeda salama kasi-asiki assidekka memang ni je. Aja tetajeng aleta sogi. Apa de natulle dapi passidekkata ko sogi ni. Iya ko kasi-asiki na to massidekka, cedde mi abbere tapi maraja ni lainna. Pa iya ko engka dita 10 sebbu, tassumbangangi 5 sebbu ko to kasi-asi berarti 50% duita tabbereng. Iya ko tau sogi na 1 juta dina na melo mabberengi 50% na 500 patu sebbu nassumbangeng apa pada. Iya. Jadi selama kita belum kaya, sumbang memang ni. Iya, koro kasi-asi kan makiro. Ya jaja takkeda mega nabbere tau sogi, cedde mopa iya tu. Ya ko engka dita 10 sebbu. Na 100 juta dina ero tau sogi e. Nappa massumbang 1 juta tau sogi e, nassumbangi di 5 sebbu rupiah. Mega mopi atu sumbangan tanalena. Makkeda na 1 ro juta cocok ni, tapi abbila persen ni gare. Ko 10 sebbu dita na 50% berarti 5 sebbu tassumbangeng. Iya ko 100 juta dina tau sogi e, na memang berengi 50% siaga. 50 juta to. Na marenna hatu ko 50 juta ilau e. Makanya dari situ ulama kita mengatakan, ri wettu kasi-asimu, macipimu, assidekkako. Nasaba de mulle dapi matu ko sogino, siladda no mola iyaro lalemmuro. Makkeda 50 mi sebbu dina na berengi 5 sebbu hais. Maringa memang ya bere pa makkedaki 5 sebbu, tapi makkeda itu malaika e na 50 ro persen dalle na na berengi. Gitu kare. Idi tau sogi ko 50% meta bere na marendaki. Apalagi ko makkedani 10 miliar, nappa ilau 50%, na 5 tu miliar na berengi. Nappani naturungi pusa. Iya, poko tau kasi-asi na 10 mi sebbu dina na kadame 50%, maringan na bere na madari lalo makkeda la mana bawa ni tu de to guna. Ya, makiro. Makanya kadangkala dalam kehidupan ini, di saat kita susah, justru ibadah besar nilainya. Iya. Iyanatu ampai sakka e mabbila persen mi, de nabilang ega. Makkeda sidi 5 juta de, makkedami 2,5%. 100 juta dita, 2,5%. 1 juta, 10 juta, 2,5. 100 miliar, tette 2,5 persenna mi bilang, cuma iya ko 100 miliar, maega-ega, ko 2,5%, tapi pada-pada 2,5. Degaga bedana. Ah, begitu sebenarnya, namo tu passidakkai makkoto. Tabberengi 5000 na 10 mi sebbu dita, 50%. Iya ko metau sogi maccori na 100 juta dina, suro mabberengi 50 juta nappa pada. Iya. Jadi begitu sebenarnya agama, Pak Bu. Allah itu memberikan nilai. Kemudian, dalam masalah ibadah, engka tu napitte Puang Allah Ta'ala. Saya sebenarnya bukan mengatakan pilihan Allah yang memilih, tapi memang diistimewakan oleh Allah. Kita bahasa sederhanakan, maka napitte Puang Allah Ta'ala. Iya manenna sempajangnge selain sholat, iya ko sempajang parellu ka dua sempajang, hati-hati laddeki. Sempajang assara siba sempajang subuh. Hati-hati ki dua sempajang. Apa iya ko sempajang assara de tajamai, makkeda Nabitta sininna amala'na mappammulai moto lettu tama mangaribi cappu. Diputihkan. Tassussu maneng. Ko sempajang assara de nijama. Itu bahayanya. Iya ko sempajang loro de tajamai, engka mui appalanna sempajang subutta, engka mui appalanna passidekkata. Narekko sempajang subuh de, sempajang loro de tajamai, madosa tomi ha. Tapi iya ko sempajang assara de tajamai, selain madosaki, taddettoi amala madeceng itu siessoe. Itu bahayanya. Itu hadis Nabi itu. Yang kedua, sempajang subuh. Apa iyaro sempajang subuh nasaksikan malaikae. Itu kalau sholat fardu, di sholat fardu. Iya tosi ko sempajang sunnah, sempajang yang paling tinggi nilaina ko to melo maddekeng, yang paling mendekatkan diri kepada Allah dan juga dijamin, itu sholat witir. Tania sempajang tahajud. Saya sudah membuka beberapa dalil, yang paling utama adalah sholat sunat witir. Ko to melo mabbicara keutamaan. Makanya benar kata Nabi, makkeda Nabitta aja lalo na de mawitiri namo mani sirakang. Itu pesanna Nabitta. Jadi iyaro idi pa tau de name magala massempajang sunna, iyaro witiri aja lalo tasalaiwi. Iyanatu ampai makkedaka, iya tapurana massempajang issa, massempajang sunna issa, sebelum rewe lao bolae, sempajang sunna witiri ini, kecuali tulle mui jamai okko bolata, makanja ko kui bolae. Pai ko sempajang sunna tu makanja kui bawa lao bolae. Okko pi bolae ni jama. Iya ko sempajang parellu okko tiha masigi e. Iyami ko sempajang sunna ni lawi Nabitta lebih utamai. Pa makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu, monroi bang matinro, de monroi massempajang. Makanja tu bolae ko yonroi massempajang, papole barakka. Apa iya je tu ko massempajang ite naturungi malaika. Turungi malaika, nasaksikan to malaika. Jadi itu ko to mabbaca Fatihah, nangkalinga tu malaika e. Mangaming malaika e tu. Apa iya tu onronna malaika e, kui langi e monro. Te, engkami malaika no okko lino dalam rangka tugas. Jaji de tu nano malaika e okko lino narekko tania tugas. Iyaro malaika e jagai ko wenni sibawa jagoi ko essoi, ka parentami iyaro nano. Apa onronna tu malaika e kui langi e. Cuma iyami nano iya tu kui parenta ko Puang Allah Taala. Engka to yaseng malaikat Sabaniyah. Engka tu malaika millau doappi te naturung. Engka to malaika itu. Illaupi napenno. Engka to malaika okko memang ilino monro mattajeng. Nasaba tugas. Pada onna malaika ero na jagai wettunna esso, no e wettunna subuh, assara onna ro narewa. Jadi pura assara, nappa rewe lao langi e. Rewe istirahat alena. Iyaro malaika e matu meloi jaga ko baja ro kossoi, subuh pi nano. Nasaba leangi tu jaga ko wenni, leangi jaga kossoi. Pada mato polisi ero, pada mato tentara e, maka nangka tugasna gantian. Makkeda iyanaro jaga ko jagai makkoro, Itu yang sebenarnya menjaga bumi. Idi e, ko to massempajang, nonroki tu malaika. Sibawa tau engkai jenne'na nonro to tu malaika. Nah, iyanatu ampai natikaka ladde Nabitta, jangan lepas dari wudu. Pak, iyatu tau engkai jenne'na tuli naonroang, najaga malaika. Iya. Jadi, bahkan tau massikkiri itu de napaja najagai malaika iyatu. Jadi, ko meloki jaga ko malaika e, aja taleppa pole jenne. Aja taleppa pole ko sikkiri e. Makko to tu ko to mangaji. Iyanatu ampai tau panrita e makkeda, iya ko massempajang ko pakanjaki bacamu. Pakanjaki batemu jamai, namo de gaga tau maccio, nasaba engka malaika tu isibawang makkasiwiang. Makkiro. Iyatu tu ampai ko to tama bolae, iyatu tu ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," nasaba engka to tu malaika. Kan makkiro. Apa iyatu bolae nonroi to malaika. Iyanatu ampai yatteangngi masserri tengnga benni, masserri ko wenni. Nasaba malaikat rahmat itu akan keluar ketika orang menyapu di rumahnya di malam hari. Itu dalam ilmu hikmah. Ko mabbicara hikmah tauwe, ipadde malaika e. Iya. Jadi aja tapadde malaika e ko bolata. Iya ko setangnge wedding moi padde, jingnge, iyanatu ampai to mabbere selleng supaya de natama. Menutup jendela sebelum tenggelam matahari supaya aja nalokko bolae ko rewai. Setelah menyembah di sore hari, ko labu matanna essoe, iya ko rewai dena narewa lokko bolata. Nah, makkiro. Apa mega tu tau, ko pole jokka, maderri matteru tama bolana. Sebenarnya itu yang paling utama, paling makanja, ko meki aman, ya ko to pole jokka, poleki pasae, poleki pallawangengnge, poleki assikolangnge, poleki kantoroe, to leppa jolo ko lego-legoe cinampa tudang. Purapi iyaro nappaki tama sekitar 5 menit. Nappaki tama mabbere sellengngi supaya de naccio jingnge tama ko bolae. Ya, pa tu bolae tu maderri nonroi jing. Apalagi ko mettai. Taddot kamara tellumpenni de tonroi matinro, nonroi tu. Waju-waju igattung, okko kamara e naliwa tellungesso, nonroi iyatu. Pa itu jingnge ka makomi tu. Risappa onrong. Makana ajue nonroi, maka ega. Tapi aja tosi nakkeda, "Wah, engka maneng na tu jing okko," tidak. Ndak usah urus itu. Apa iyatu nalai deceng, Pak, Bu, naitutu matatta. Kayak yang diutus sebenarnya itu untuk itu Nabi Syits. Yang diutus untuk supaya setelah Nabi Syits itu, mata itu pandangan yang tembus dengan jin itu sudah ditutup. Sehingga kita tidak bisa melihat jin. Iya. Nalai deceng natutui pakkitai Puang Allah Ta'ala, na deni rita ro jingnge. Apa yakini ita ya ro jingnge wae. Idi na tau liwa reppata. Iya. Tapi engka tu makkokkoe wita terkenal. Aga iya asenna indigo di? Indigo. Yang bisa merasakan itu. Sitongenna tu tau indigo, tau salah-salah aja itu. Iya, tau salah-salah. Depa nasukku iya tu najaji. Mestinna iyatu tau indigo mesi rewa pe malokko wattanna indokna. Mitampu pemeng. Sebenarnya untuk ditutup pandangannya baru keluar. Depa nasukku iyatu tau indigo e, Pak, tapi justru orang indigo sekarang dicari. Apa iyatu matae? Mitutu itu. Makanya anak-anak itu kan bisa tembus. Anak biccu. Iyanatu ampai maderri maseleng indo'na ko engka ana'na manna na cadidi sipabbicara dega tau nita, wah, liwa ni selenna indo'na. Aja ta maseleng, anak-anak itu kan biasa begitu, memang dibukakan oleh Allah. Tidak masalah. Apa iyatu jingnge kan kita berkeliaran juga pada matui di tauwe. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta baca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Iya ko to mabbicara ilmu hikmah, iya ko iyatu ibaca, lesse jingnge ko to melo lalo. Ko iyatu ibaca, iyanatu na de na to silleppo. Apa iyatu ko tau pura silleppo jicci matinro matanna. Iya. Iya. Jadi, iyanatu ibaca, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Iya, iyatu ampai ibaca itu ko to me jokka. Ko to melo dio kan iyatu jing engka tokko wae to. Iya ko to melo dio to majjenne. Ajjenneki jolo. Ko puraki majjenne, namoto dio, de tona iyatu jingnge natama ko watakkalewe. Cuma mega tau ko meddio de najjenne. Ke parenta majjenne. Nomoro siddi me matinro, ajjenneki. Supaya de nagangguki setang ko to matinro to. Mega to tu tau baki tangan, asa naccia ni matinro, matakku ko purana majjenne. Iyana marica na matakku, de na melo matinro. Tapi iya ko tau terbiasa tu majjenne, ko me matinro, cia to sia tu matinro, matanna ko de na pura majjenne. Jaji pabbiasa pa alewe. Anak-anakku yang belajar di pesantren menghafal, pakkapala Korangnge aja takkapala ko de gaga jenne. Saya baca kisahnya Imam Bukhari, bukan, Imam Muslim. Dia tidak menulis satu hadis dalam kitabnya kecuali dia sholat sunnah dua rakaat. Dan dia menjaga betul wudunya. Makanya anak-anakku yang belajar di pesantren, engka tu ko kitab Ta'lim Muta'allim, itu ketika orang berwudu kemudian belajar, majjenne inappa magguru, iyatu paddissengenna matu wedding napake, mabbarakka. Iya. Jadi mega tu tau macca tapi de nipake paddissengenna untuk alenami. Ke degaga tercabut berkahnya. Jadi itanai iyaro anana'e makkeda, "Pekko carana iko de to mumacca wettummu ko pesantrengnge, massikola pada-padai magguru de to muringking. Kau tidak dikenal, tapi magi nengka macoako di masyarakat justru ilmumu yang dipakai." Tapi iya idi de nipake paddissengengnge, itanaiwi. Aga jawabanna? Makkeda iya, dewa guru narekko dewa jenne. Jadi ero paddissengengnge tamako uissengngero, semua ada wuduku kemudian saya belajar. Makkeda tau panrita, barakka'na jenne'e nassabari paddissengenna dimanfaatkan oleh orang lain. Naguna, pakkeguna tauwe. Jadi anak-anakku sebelum belajar itu memang disunnahkan untuk berwudu. Iyanatu ampai paddissengengnge ko to mappengajian makkoe, pallawangenna mangaribi issae, itu sebenarnya mabbarakka nasaba selain antara waktu sholat kita menunggu waktu sholat, kita juga dalam keadaan ada wudu. Bahkan wedding tauwe massu majjenne ko mattangangngi mangkalinga carama nabatal jenne'na. Wedding mapparamisi massu majjenne. Tu barakka'na jenne. Jadi meloki matinro ajjenneki, meloki cemme ajjenneki. Apalagi ko dio junnu, siba dio sunna juma. Iyaro cuma iya dio sunna juma kan mandi dobol. To dio jolo gangka mapaccing alelewe, puraki massabu, puraki massampo. Kemudian setelah itu, mandi kembali, dioki pemeng. Tapi iyaro dio yonna, dio majjenneki, tapi deni bissai ajewe. Menyapu kepala, mengusap kepala dengan telinga, nappa to cemme, purapi cemme, nappai mabbissa kaje. Tapi di saat mandi itu tidak mengangkat kaki, itu yang paling utama. Cuma iyami mandi sunna Jumate, makkeda to panritae, mandi sholat sunat, mandi sunna untuk sholat Jumat atau mandi sunna Jumat. Kan itu dua versi, Pak. Nanti terbagi pendapat. Engka makkeda, dio sunna massempajang Juma. Berarti ero de nalao majjuma, de to nadio. Kamakiro. Iyami ko makkedai mandi sunna di hari Jumat, namo makkunrai. Kasi salah. Iya ko makkedai mandi sunna untuk sholat Jumat, berarti iya mimpai sunnaka dio pa memang Jumat. Tapi iya ko makkedai mandi sunna di hari Jumat, berarti namo de nalao majjuma, isunnakatti dio. Kan makkeda haddesena, "Igsilu qablal jum'ah." Cemmeko sebelum majjuma. Itu. Iya ko iya. Iya tomi he. Dioki makkunraie. Jadi, ko de to tamareppa ladde, iyana pura dio lakkaitta, labani lao majjuma, dio toni idi. Jadi, mandi sunnah Jumat ki. Pangka tu barakka'na, iya tu dio sunna Jumae tu napeddeng tu apinna neraka. Tu bisa memadamkan api neraka. Biasa mo kapang makkunrai di? De, ai dena. Tu bisa memadamkan api neraka. Yang kedua, juga sebenarnya hikmahnya itu mandi, cuma memang ulama kita engka siddi dio koro, saya ada ceramah itu mandi sembilan. Mandi sembilan. Iya ko idi makkunrai, iya ko dio sunna, dio sunna ki ko Jumai sekaligus ambil mandi sembilan. Sekaligus tali ero dio sera ero. Ini bukan hadis, tapi itu dalam ilmu hikmah. Iya ko tasappa hadisna de tu talolongeng iya tu mandi sembilan. Itu mandi karama namanya, mandinya para wali. Iya mi ko Jumai ni pake, de ni pake kalau bukan hari Jumat. Jadi iyana to dio ko Jumai, to pura majjenne dio cemme, mapacci maneng alelewe, ajenne ni, sukku jenne ta, alani wae ko passero e. Nappa ibaca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu." Nappa iwerrung iyaro wae, inge e ipake. Tania timu e. Jadi baca, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," nappa iya berrungeng ko inge e, nappa ibolo ulue sambil menahan napas. Nappa to malasi wae, ibaca, "Ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman." Naiwerrung pakai hidung, kemudian disiram sebelah kanan. Kemudian yalasi, malasiki wae ko passero e, nibaca, "Ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim." Nappa iwerrung pakai hidung lagi, baru disiram sebelah kiri. Nappa to malasi wae, nibaca, "Ya Allahu, ya Allahu," yulangi pemeng. Ibolosi ulue, ditiup pakai hidung. Itu diulang sampai tiga kali, makanya disebut mandi sembilan. Jadi, akkatellu okko ulue, akkatellu sebelah kanan, akkatellu sebelah kiri. Tapi lai patterru, aja na tapammessengi. Ada, "Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu," bolo ulue, nalasi, "Ya Allahu, ya Allahu, ya," de, "Ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim." Aga gunana? Upodangi gunana. Iya ko engka tau mandi sembilan ko Jumae, na amalkan mui matterru, degaga anakna barani bali-bali. Pasti itu. Iya ko engka tau maderri yewa ko anakna, debi napake itu. Iyana dio asseramo tauwe, degaga anakna barani bali-bali itu. Itu semua tunduk. Iya ko tamparengngi anakta, makkedai gurutta, namo massemmeng mo mitau to. Iya. Itu barakka'na itu mandi sembilan. Yang kedua, makkedai to panrita pahikmah itu, siba pahakikie, iya ko mandi sembilan najama tauwe itu, de to tu nassarang sibawa to siallebinengengnge. Jadi, iya ko engka tau maderri mappangewang sibawa benena lakkainna cede-cede ronta, suroi mandi sembilan, hilang itu. Karena itu mandi sembilan menutup pintu jin masuk ke dalam tubuh itu selama 1 minggu. De nakennai santet tau itu ko dio serai. Juga tidak akan kerasukan jin. Ya ko engka anak maderri ya tama-tamang, suro bani dio mandi sembilan, lettu Juma e mangolo ya tu de natamai jin. Itu barakka'na. Jadi ya ko engka anak tuli memi ru'ya cede-cede malasa si cede-cede, suruh mandi sembilan. Paja itu. Apa iya tu dioe engka dio pitu, engka dio asera, engka dio sulapa appa. Iya ko dio sulapa appa itu untuk mandi jenazah. Iyaro gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Ah, iyanatu yaseng dio sulapa appa. Narekko purani icemme tau matewe sukkuni, Engka tu dio pattutu, iyana riaseng dio pattutu, yalengngi wae, iyatu wae paccappurengnge, lai bolo polokki ajena lokko ulunna, lai sambeko i passeroe, deni bolo makkoe, dena pole yase lai yawa, polokko ajena lai yase lokko ulunna. Jadi lai yalengngi wae, nibaca, "Gufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao abio, supaya ataunna monri ase, nyalessi wae, "Gufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lao atau, supaya abio na yase. Nappa yala, "Gufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Kemudian dicondongkan sedikit ke depan, deni poppang. Yang penting wedding nagessa wae lekka'na. Niala, "Gufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyana riaseng dio sulapa appa. Gunana sitiaseng dio pattutu. Nah. Tapi jarang pake di. Iya mega ko dio paccappurani na bolo rebbang mani. Itu ada dibaca itu. Tapi de napake tau tuwe. Untuk orang hidup tidak dipakai. Iyaro dio to mate mi, dio to mate memang mi. Iya mi dio aserae napake tau tuwe, karena itu bukan untuk orang meninggal, untuk orang hidup. Engka tu yaseng mandi tujuh. Iyaro mandi tujuh, narekko tongka paddissengenna majame nabbeang, iya tu biasa napake. Tapi dewa paggurung iyaro, Pak, bahaya ku iyaro. Kato gunana liang. Aja na tagguru iyaro. Tellu ayat nabaca. Kato sikiri. Iyanaro mandi sembilan. Iya ko guru sikola, termasuk pembina pesantren, suruh amalkan mandi sembilan. Magai supaya murid-muridnya itu bisa tunduk. Iya. Murid-muridnya itu bisa tunduk. Wah, itu ko naamalkan itu, insya Allah. Ya, ko engka lakkai to libali-bali okko benena, suruh bani mandi sembilan. Iya. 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 Jadi suruh mandi sembilan. Iya mi ko mandi sembilan tu bainena, pada-pada ni. Itu ya. Itu. Jadi memang itu mandi dalam ilmu hikmah. Itu sebenarnya dalam ilmu hikmah. Termasuk tu gurutta, saya cari hadisnya, saya tidak temukan. Tapi kalau hadis secara umum kita bisa temukan. Saya kemarin itu ditanya, Pak, engka SMS ka, masih ada SMS-nya di sini. Napodangnga makkeda, engka je pendapat Ustaz, makkeda iya gare ko purai baca-baca nanrewe, de nawedding yanre, Pak, pura jaru-jaru setang. Iya. Jadi pura mabbaca doa wariala tauwe, pura mabbaca doa salama, aja naseng muanre iya tu, pura baca barasanji, aja muanre, apa pura najaru-jaru setang. Makkedaka sibalikangi kapang. Justru iya kongka anre deni bacang ayat kursi, iyanatu najaru-jaru setang. Saya mengambil dalil umum, Pak. Saya tidak mengambil secara khusus. Makkuye, engka nengka alena pangulutta Abu Hurairah, ini hadis sahih. Pangulutta Abu Hurairah, laisuroi okko Nabitta yalengngi tugas menjaga Baital Mal. Onroanna sekkae, sekka karoma. Iya ka biasa, karoma nassekkaka tauwe. Iyaro gudang onrong sekkae, Abu Hurairah isuro jagaiwi okko Nabitta. Tapi iyaro Abu Hurairah, iya ko tamai mita iyaro gudang karomae, herang. Nasaba iya ko pura napakanjaki lenne'na iyaro karomaero napakanja, napabbulu-bulu napakanjaki, magi nengka magaru-garu ko elei. Pada ko engka pura nala te sesa. Najaru, ta'jaru-jaru. Namakkeda, namakanja je seddi bateku palenne'i, makanja bateku susungngi, magi nengka ta'jaru-jaru. Sehingga napodangngi benena, keluargana makkeda, "Iya matu kuanni nulle engka tau minnauwi sekkae. Alengnga meka taba ko ri laleng gudangnge, laca pole saliweng mui tanga." Ero. Jaji tamani okko ri laleng, pada didi makkeda masigi'ta e. Nagonci pole saliwenni pintue, monroni laleng Abu Hurairah, sanre okkoro sunna, matinro tudang tajengngi makkeda engka je kapang tello minnaui, sisenna tengnga benni engka tongeng tau matoa. Engka tau matoa, we, najeppu iyaro sekke'e naparikantongi. Nabawa metto tarong, makkeda Abu Hurairah, "Wah, iyana metto napangai." Tappa natikkeng. Natikkengi nasa, "Iko je pe minnaui sekke'e." Makkeda iyaro nak naitikkenna, "We, addampengika Abu Hurairah, engka kasi baineku sibawa anakku okko bolae de siseng gaga nanre. Jadi iyana loka malangnge, masiri tokka lo millau. Jadi wala subbu-subbumi." Makkeda Abu Hurairah, "Wae, ya te ko makko itu alani, pak berhak memang ko atu malai." Ina tambaini, nappa madde, sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah. Laitane ko Nabitta, padahal dero nengka dipodangi Nabitta. Makkutanai Nabitta, makkeda, "Abu Hurairah, aga naseng tamummu na wennie?" Tasseleng. Ana wenissengi Nabitta kadang ketamukku na wennie. Makkeda Abu Hurairah, "Ya Rasulullah, engka gare anakna sibawa bainena maliwa salada kasi, iyanaro nalang karoma." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Te, mabbelle itu. Tapi engka mopi tu rewe matu ko wenni. Makkeda Abu Hurairah, "Ya to anang kerewe, lau tikkeng ya pak nabelle." Losi monrongi, tama si Abu Hurairah ko lacaka pintu. Sisenna tengnga benni engka tongengi, natikkasi. Nasai lau tikkenno, de na ulappessakko. Nasai de, ubelle memang ko wenni riolo. Addampengika. Accana. Iya makkokkoe engka tamu ko bolae kasi na dega nanre. Tamukku mi wale tania iya, engka tau poleku. Makkeda Abu Hurairah, "Wae siatu." Nasadde kasi nanre masiri ka tu. Makkeda alani pale. Rewano, nalani. Laoni pemeng matinro Abu Hurairah, senna lo si massempajang subuh Abu Hurairah. Laitanai siokko Nabitta purana massempajang Nabitta makkeda, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Makkedai Abu Hurairah, "Engka gare tamunna ya Rasulullah napanre, engka tongengi rewe." Makkeda Nabitta, "Mabbelle itu." Ibu nasi. Makkeda Abu Hurairah, "Manengka ka Nabitta ya, balle tapi engka mopi tu rewe si." Makkeda Abu Hurairah, "De nutarima lasanna ko engka mopi rewe, lau tikkeng memenni." Ka tikkengi. Sisenna malam ketiga, engka tongengi. Laitikkeng, nasiorengngi Abu Hurairah ko tianna gudangnge, nasadde ulappessakko. Meka bawa ko lo siruntu Nabitta. Apa duampennya mubelle. Mappalece, mappalece, na deje na mele lappessang, makkadamani onna e, Abu Hurairah, maingekko. Tallaca pintue, tallaca jendelae, taggonci pole saliweng tapi tamaka. Makkeda Abu Hurairah, "Iya di. Kega mola?" Tappa napodakkana kega mola. Naseng, "Iya mo mola tama, pintue mato mola tama." Nakapeko carana natabbukka, naseng iyanaro kalebihakku. Ulle tembus agagana mo taggonci. Wah, mammula Abu Hurairah naseng tau jago hayye. Makkedai onnae, "Melo go Abu Hurairah, lau pagguruko, tapi to majjanci. Lappessengnga, tapi upagguruko. Kada iyako engka wedding mubaca na de utama. Namo tabbukka, bettuanganna de utama, namo engka massau, de utama. Tapi iyako mubacai, tapi syaratna, iyako upagguruko lappessengnga." Makkeda Abu Hurairah, "Cocok ni. Ulappessakko, yang penting upaggurua." Makkedai, "Bacai ayat kursi ko mututui pintummu. Baca ayat kursi ko mututui jendelamu. Iyako mubacamu iyatu de utama. De to sia ulle tamai." Nakkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro?" Kada, "Iya." Nalappessa tongeng. Sisenna lo massempajang subuh Abu Hurairah, laitanai okko Nabitta makkeda, "Engka mui tamummu Abu Hurairah?" Makkeda Abu Hurairah, "Engka ya Rasulullah, pura wassakireng okko tiangnge naseng meka bawangngi, tapi wae majjanci sibawa iya." Makkeda Nabitta, "Aga?" Makkedai, "Napodangnga ya Rasulullah, tamaka okko ilaleng gudangnge natallaca pintu, iyaro naseng paherangnga, pekko carana natama, natallaca." tapi napagguruka. Makkeda iya ko mubaca Ayat Kursi de nautama. Makkedai Nabitta, micawai Nabitta, nappa makkeda, "La, mappammulai Nabi Adam nabbelle, nappanna tu mabbicara tongeng." Makkeda Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkeda Nabitta, "Iyanatu yasengnge bellisi." Iyanatu jing. Makkeda Abu Hurairah, "Manengka?" Makkeda Nabitta, "Iya. Tongeng iyatu napauwe, na de tu nangka napau tongeng tuli mabbellemi tu. Nabi Adam nabelle to. Iko manatu nappa mabbicara tongeng." Jadi iyatu Ayat Kursi, Pak, ibellisi mi paggurui Abu Hurairah. Nassabari naissengngi makkeda iya ku ibacai de natama. Iyana nala dasar tomatoatta riolo makkeda iya ko engka anre bacangngi Ayat Kursi. Bacangngi Fatihah na barakka, bacangngi Ayat Kursi supaya aja naganggui setang anremu. Pintu bola mututu, baca Ayat Kursi. Meloko cemme, okkoro wae, bacangngi Ayat Kursi nappa muloddo, nappa aja naganggui. Iya manengmi ro nala penjabaran. Cidimi haddesa'na, tantangi na sejarahna. Tapi kai napau, makkeda de utama ko mubacai. Berarti ko ceki natamai okkoro tagganggu, baca Ayat Kursi. Kan makkiro. Berkaitan na pakkutanana taiya makkeda ko engka anre pura baca-baca, najaru-jaru setang, lao podangi dakku sibalikangi kapang tu. Iya ko pura mubaca anre, nangka mo Ayat Kursi mubacangi de najaru setang iya tu. Iya mi atu tau de nabaca Ayat Kursi najaru setang anrena. Tiga makkiro. Awak di naganggu. Jadi okku itu sitongenna. Makanya saya sampaikan, iyaro anakta ibacangi Ayat Kursi, yakkatenni ulunna nappa ibacangi Ayat Kursi. Termasuk ruqyah itu, alewe palenna ipala limai makohe, nappa ibaca Ayat Kursi. Iya, iyatu ampai engka tu tau mappaggurung tapi leppang. Ko engka gagatta mangilu-ngilu, mapeddi-peddi. Makkeda, maderri tu makkeda, de to je nangkau, aga iyaro istilahna ogi, malekko subuh. Di, makkeda malekko subuh. Kega sa malekko subuh de nangka nacappu leko na mapeddi. Akkeda malekko subuh, iyatu ipake Ayat Kursi. Tapi akkapituki leppang. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Okkoro mim e to leppang okkoro. La ta'khuzuhu sinatun wala naum. Leppang syukur. Jadi engka tu Ayat Kursi kapitu telleppang, engka to to katellumi, engka to kasera. Jadi maddupa-dupa tu napake te. Tapi iya ko de tulle tabaca bawani. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun. Okko pala limatta. Nappa tawarrung, tapalennai. Masem-masem pi nappa tasapu. Mapella matotu. Iya ko mapella-pellani hawana tasapuni. Illaui barakka'na. Tu Ayat Kursi. Makkiro. Jadi magampang mo tu pabburana. Tapi aja na iya mini baca ko to mapeddi. No, aja na iya mini baca ko to mapeddi. Pa mega tu tau mapeddi pi nappa mabbaca. Tette siana tamu tu. Tamani. Apa 3 jawi tadi ga pada-pada. Kurang 15 menit, tette 10 ya ri munri. Tette 7 liwat 2 menit iya. Jadi, iya kapang tonga di? Oh iya. Jadi itu penting saya sampaikan. Itu Ayat Kursi. Kemudian saya kembali tadi. Iyona dio aserae pae, siapapun boleh melakukan. Perempuan supaya aja naganggu ki jing, iya ko engka tau maderri, de memang matinro matanna. Kato tu tau maderri ta duampenni cia matinro matanna. Tuli manre pabbura tidur. Aja na tanre obat tidur, cukup mandi sembilan. Atau ko de ta dio mandi sembilan, ko de nadapi Juma, cukup membaca, "Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa tatutu, tagatta nappa sa, tanappa ki liu. Insyaallah matinro ki itu. Iyatu obat tidur yang paling bagus ko engka tau cia matinro matanna. Iya. Jadi, tapi ya ko mandi sembilan itu juga untuk supaya tidak kena gangguan. Jadi itu yang paling bagus. Jadi anak-anakku, termasuk Tadi itu menutup jendela, menutup pintu. Iyanatu nangka makkeda tau maderri engka tedde dina, tedde aganna, itu bisa jin. Makanya bacakan ayat kursi ketika menyimpan. Itu termasuk. Ya tomi itu nama dari tedde dina te ku makeddi. Ya kono mapacci de nalai jingnge kono mapacci. Ya tomi tu kono macarepa nangka ko tu nala. Ya ko nadapini wettunna ilegga na de nilegga engka lalenna nadde. Tapi ya ko makanjai sekke'na na Puang Allah Taala jagaiwi. Neko Puang Allah Taala jagaiwi de. Engka tu paddoangeng tuli paggurung itu bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Na iyami tu ibaca akkapitu. Tapi namo tabaca iyaro ko de tapassui sekke'na tedde to. Apa makkedai Puang Allah Taala iya de tarima iya tu nangka tu duina tau ko tu monroi laleng. Ah, iyana nibaca iya tu narekko mapaccingi. Jaji tibaca bismillahi ala nafsi wa mali, itu mal harta. Nasaba asemmu po wappesabbiangengngi aleku, waramparakku sibawa keluargaku, idi mitu jagaiyangnga. Alena. Nappa itutu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Supaya alena tongeng mionri massarahkan sepenuhnya. Insya Allah. Iya ko aga-aga meta sala iya tu tabaca. Anak-anak ta me jokka lao makkuliah. Iya to ti bacangi. Melo ilotto ko kamponna tau iya tu elengi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah. La quwata illa billah. Iya mato tu ibaca bismillahi masya Allah ko lolongengi waramparang. Melliki oto baru na tappa ita. Tappa iya tu ibaca supaya aja ninnaui tauwe. Melliki sandala, bunga iyelli sandala e, tappa iya tu ibaca supaya aja nateddeng. Iya. Iya dibaca. Iya mettomi tu nappagurung Nabitta makkeda, iya ko bunga mappunnai ko aga-aga baca iye. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iyanatu ampai tekko yamang noki oko timpa lajana bolana. Yarega ko pintunna. No yase'na pintu yo puidi assalamualaikum. Padahal itu yang ditulis itu bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya. Supaya setiap mita bolana tette'i kui Puang Allah Ta'ala napasanre. Iya. Maega tu maega itu yang ditulis. Tapi aja ni oki bawa de nibaca. Nah, itu. Ya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf bulan kemarin tidak saya isi ya. Ini sebenarnya juga saya minta izin karena makkeda, oh, cocok bisa, bisa. Sebenarnya mestinya saya sudah berangkat. Karena besok saya sore, besok malam saya sudah ada acara di Malaysia, jadi makkeda udah pimo. Bisa karena hanya 4 jam, 5 jam lebih. Jadi bisa saya lihat penerbangan ada yang bisa dapat. Saya bilang, "Oh, enggak masalah." Jadi taddampengi ka uleng riolo, de udah sempat liseri. Insya Allah bulan depannya baru bisa kita. Insya Allah bulan Desember ada tetap saya kosongkan untuk. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.